13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Television ya Ndizi TV. Wakire bya mwancho muligere yawe gitaseni kya Ndizi TV ne mambengi yango kwalega ne meyo morobero w'ENSAKIA yaso twanchire nande tumirane aiga asembe ori tukuri JUMATANO itukoriri asemo ya Ndizi TV me ENSAKIA tomanya tenga ne litukori chiseme eba tenga education Wednesday asto twarigere mangana ye chiseme kidogo igoro twarigere mangana ya wacheno rero ne mangana ye chiseme ngakyo bogete ngakyo gendrete kurwari tukuri igoro ngakyo robere tiko chakari tukuri yao ENSAKIA ne chinga yakire bali motara boka bona chinsa na chichiga tunyale kwerobere na gochakari tukuri tobene ndote tugotige maiga buna Ndizi TV wikatoko turetene kinga tuko pamoja ondete yogotikara maiga igana so asobogete ando se asototengerete koru twakwareganire meyo morobero w'ENSAKIA asenchera yabene emambi ya rero chitarikini sano nebere omotinyo kabere omwaka bwechiri bibere ne merongebere nanya wakire buya DORCAS nanchi mwancho muriro Ndizi TV totebinga enchero gochakali tuko nenchera yengenjo kigima naende enchera yokora gochakali tukoliao kole ne chinguru enchera gochakali tukoliao kole nomoyo bokora emeremo no gochaka gwetera gotengera Ndizi TV omoroberio obw'ENSAKIA nkoro kwa job maangi na ninabengo basabanga tiatosoe asumoroberio bw'ENSAKIA so asensemo ite mitandao totomere message yao totebinga ngayo ko tobwati korwa so no yomo so na babere so na batatu naende to babuki to basaba so asumoroberio bw'ENSAKIA kore ayebieka inyoranga obwansubole ENSAKIA no bwansu obonge kegima obwansu tanyale koli ayebieka obwansu tanyale otengera ayebieka ase igo mwanchu muriro Ndizi TV tobwati gotera so mtandao ito Facebook Ndizi TV News digital mtandao ito YouTube Ndizi TV News na wewe wetera ase namba ito ya 0792192834 inere namba omwanchu murigeria ogotubwati gwetera osogotorikera SMS yao ototebinga ngakyobogete ngakyobangete litukoria ogochigo chaka nimete barimo okoro bonchoria barimore asemeremo bagendrete gosoa asechibo bisi cyabo babegete abande basoiro mete cyobisi abande mbalenchera kugenda abande bayikira asechichiyo abonechiri amatongo nimete abantu mbaenda bono bali bakwira cyombo asechireyo abachiro eri asuneka abona abantu nimetenga babegete mirobero yokwana kinga bachakira litukuri yabo asenchera erengi yakegima nakekogara asensemo ya ENSAKIA togotenga toba twara wasi ngakyo gotengera ENSAKIA ya nabogo tubwati gwetera asenchera je mitandao asoko genda Ndizi TV News Digital ense media Facebook kore chirari kore mogondali naboko bekonya gotengera elinde toncho weterwa naboigo asensemo eri ya YouTube no tobna Ndizi TV News ase omtandao we website no tobna www.ndizitv.net asa motandao yo mwanchu muri ni gotororo chinsa emerongebere nenye asa matukata nabere ase iki igo bono no tore chinsa chonse meroberi jonsi no ere chinsa chonsi ekwana kinga kwa manyire aya kolekane tukorugoro gocho kwa bwatiri kabisa to basa gotigara maiga nonye nake to basa gotigara ase ansemo iya mitandao no tore igo bono to tebanga
tumaite kigendete ya swagari origereri kwa bwati no nyene miroberi ya ndakumaite nabo konyoruko rwegasi nabo konyoruko kole ibintu bibere bitatu iga koru no nyene nkuru echiro onyore nga ogosina mangana maja gwetire bona asense meyo mtandao we website no tore chinsa chonsi kwanyana ko bwati ya ayemo aseyemo konye kora magani asense mo ya Facebook na Gusii YouTube karibu sana karibu kigima unabutambe kwa tekere kwikira gali YouTube okobeka ekiara gali ugo subscribe na po igo kwabeke kengera kerigo kebeka on na lekere ENSAKIA go chaka yamanya kugotura kegima metira boko nyoro bwatira nirie mechigasi go chena go chia konyora nga kengera kerigi akiruga kwenyora nga kwasoire ase ENSAKIA asenchira ya bene kabisa igo ngotenga amashabiki itonsi ento banchite kegima nyini watu wa maana watu wa nguvu watu wa power karibu kegima ENSAKIA tunyalo chaka asenchire ngia kigima amashabiki ochinsemo chicha diaspora so ENSAKIA mambi yabono ase metanda yituma otonyora muna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube no tore muna Ndizi TV News ana boy gondo chenga DORCAS nigo muroberi ENSAKIA chakire kogenda nkuma kigima asengenjo kera soko chiawe kumonda atabinga ayano yo Ndizi TV ayano yo Ndizi TV umuroberi no ENSAKIA DORCAS bona iga akero uchukura chinyini umuntu na watenga ayano muntu Ndizi TV oko ende supermarket ayen Ndizi TV asigondo chenga umuroberi ENSAKIA uchire nkuma kigima naende umwanchi umurili yo Ndizi TV onye tuigo tangero umuroberi ENSAKIA tuigo tikara maega kigima kabisa amete gwika changa mukiro ENSAKIA ENSAKIA no umuroberi obwatu obwansu ime yo bwansu bo Gusii Ndizi TV obwansu metaka gasukari akanza ametaka nchangira akagasuka ENSAKIA liga akire igo ikaranse nigete ga job kandi kugumonta gusukia akonyaka asaka liga karaka yabu kabisa ENSAKIA mwanchi murigereria timeti ngira agera oborugo so ENSAKIA kabisa igo banere buyago na kwa ikamapema ma konyore kiro kya moto to konyore bya maiga bibyoka naenda mashabiki nale konyora ngare chini ya maji naende nale tanga naende baro bale kira chinga kibaro buno bale kira chinga ki aseigo nayo mwanchu muri Ndizi TV to gosabanga to kwebisa kigima nebwenerete nayo gwatoma message ya to bato basoma kwalga nyo mugwaso anoyonde imemoroberio obwenSAKIA nacho ngari tukuligoro nitukulirenge litukuligo chengera okukora okugosaro kwabana kinyaruka kabisa omoyego bete ko chengero chinsemo anemona ase county ya Kisii naro chingo morobeni go chakerete kurwase abisi cyomo county commissioner wikira se bachete go chengera ase eskuru yoboroso Nyanyankongo kabisa wikatone kingo mwana umunyaruka oirwa masikani yaye oirwa bwana bwaye tiga gusara umwana oyo umunyaruka mutige bunale bunayibole tu mutige abana bo metimbara bomba manyeti nabe bawo kurobarani bamanyeti nkikendrete barabona mete bana wikaba bakwigwira abayibuli babo ono teri buyati gango abana abayiga basikwe konye ko maito ndo gukora ebikone bunebyo akoroboti aroboti ndo bwana toro lakini mate umuchando nabinkoranga nelinga bono okosaro kwa bana kinyaruka sama tukabono igani gukwabere gugonjorere kubwa matukakale kyagera matukabono igani gwakonyoranga abana abagosaro nigo baraba kekegima naendo konyoranga bagokoreruse gwetera ase abanyagitari that's medicalization makoroka somene kinyamodro medicalization asigo yabere gekoba igetange kenene asukurwani borerwe osukurwani ogosaro kwa bana kinyaruka habere emerimo negetiro class 4 atama itinki yaje wakoleru wero chiro irirwe nando mete kale yarenge bwasi okuga kenda mwatera gabwero nguri yaro sugwicha ya murubanyi lakini boni igomete abantu abone basokora bubisi okwero mwana nyagitari kwa mubekororo ande kwa mawocha kumoyi lakini bono mete serikali ne bwatoko bako gutambe omanyu omanyu mete bona oyugwete nga no yonde msiki nyanchigiri ata tebetinga boni gamangana aliye ko uyo gwakana gusine fine tayo
ayo gotigara mali ndei bono mwanchu murigere bono sibire mali ase gento kwale gwa void gose kwale go kwerusi kurwarota otale kwale ko getikana obugima bwabo gendere buna botambi bono bwenyora sa kongo obe kwechera asa magoso bono tigo abana bawo bagochandika yobana ire byeto bwati amachi okubugo gwe serikali gukoro gotambe kigima ego korambali naende goikeria se abantu abange batikora na maiso serikali gale kerase maite na boraje go kore gente ke bubisi naende maite ndo koro bubisi ge konyoranga ge koretera onyoro umwana oyo usinonya enjera abanyagitali bago kumuru ali senje ninde ke kyausa de kubisa iga alenga umwana oyo babiri bakunensemo etali ndonge naenda nyoro ita lakini bono tutikata engane gusarwa abana kinyaruka engane nere abirige koleta libera kegima ekoro konyoranga abasubati bakwira abana bamura bachigo saro engane yo maitenja abete ekana leo kora oroboti ruwa bene igoro yo gusaro kwa bana kinyaruka boigo abantu mbali babete bakoleta libera nga kiko nyarikana lero abasubati no bakwira abana bamura bachigo basara kinyagitali tevanga bono okuno unga nduna bagusimo no josiri toro o Gusii geito mete ngane iwakwani aba subati bakwira abana bamura bachiko basa ngwante no namwana mamenja nege korogeito no Gusii una oririkale omwana momura ko irwa na ensemo ya abagaka amona abamura kurwa abamura tabo muswati takanchiru wikange nonyene ndagira to atari mama mwapole ko mwerele lakini bone gatwarore nga mwana ochire chinyange mumura ochire iburu mama mwabonero moirete mama mwabonero ko mubanga no bale nyombe yamana omete yani amangana makongu sana jo nenge ndu bono yo kumikigima ekyagera nginyi ulitegero kale kwali kuiro bware nigo mutale korana na maomino ali kuirege kwa irusina mu murole mu gisangiro so mu muroro monene gukubwa utagutane to kwaroka so that rendo baga ukorenda korenda bono mwana ni gakuirunya gitari nyina bagamba no munyagitari rigori obagago arokiwo alafu naende ngina nero kumukobere ndagera nyagitari torochi lakini noche ngane ni ngana yo kumike umba muraki abatochi okine gochema tukaputo ono nabere gasi sana etimeti gosenga ekerere kigya chitiki gakora kirigento kepaka yani ikigapaka bongo ikagera meta masikani ari ngoteyo timeti ngaki abantu goikaransi ko nere biya abantu barigeri omorobere bwegekoro barigeri na papa siko de bad chinyegekero barire kigekoro kyarenge banyoro bosemi ntoja oturutumba abana baita omaite okuno goturutumba abana ikagera bonaye nole yoka no mwana oyo gaoshire chinyangi no mobegete nyomba ari nayo kumoirinde yani kirigento paka yani akominyoka tomaite gosinga na chiete iburu maite rikale mwaka umiranire rikale yani yani nchire okumba kominyokani anande kwari otoka nga wachire iburu naende gwasokire ase maumino kwari kuri biranya rero umwana niga kubwato ochire iburu arafa matukabe taito cha kumaraisi kaba kunyago mama lakini korende akero korire biya enganeye mate ensiabere gonchole nkonyoro nga abasubati mbaro konyara balchi single mothers tabuati musacha naende busega amenyete ale nanka tabuati yanko ya tabuati ono konyoranga yamubetereri bono nero kuira umwana oye eke nere tata nere mama nero kuira umwana oye ase ochikwarukiwa nakiora akorenga ngaki nchira kibarabe oranyoranga musubati ne single mother nkia wenda takole ome tibono na bwenete aligino nyomusani ondi ni tutebe ase amate takoboru muntu musacha ase amateri yabo iga takoboru muntu musacha nande krekirabu nabone gosinya nande bono taringa okwenda kwanya kumutunyana okwenda kwabekindagira gesiri
kwagenda kwa mote yinda girejo rusiororo akababa korengana na inche kababa kane enjero mwana gwa mukini ribuna lero twa ukini abana kababa toto kanana otigina geragesi baito mo abayoli bale roma batoro bwancha ni bugete konyoranga mwana one gake mumura uikamo ikange mwete nabo igonto arochenga abantu babisoire kuburi gusa abantu baboriwe babe bakugenda gupimwa endwari ya cancer mwete marira cancer berika gwicura mona sensitive Kenya hasi twaranga mubaro gasine gukina gochigoro nabono cancer nasiwikira bone ya cancer nende namba iseto asa marira aria akuira abantu oseya abantu abangi bagukukorwa muno buri wa cancer nigo bari namba iseto ekubona abantu babori gubesokie abantu babori gubesokie baswa kinyagitari sichira ngase babe bakoringorigwa endwari ya cancer cancer ne chinyinge ntubate yorobere ntubate yoro iboro ntubate nonyane yama yani cancer ne chinyinge gonere bicha abantu basoke mapema cancer kera kwanyorite nga na wono mwade bubugima yaya koringoriri mapema okwa mari ogobuya onyale ko buena asenchirendo kabisa maeta abantu abange ekero konyoranga bakonyora gore wa cancer abange baboni go bagosiriria okonyoranga bose omuntu naroyo mubuna naroche otwalete cancer eliso nigo yachagete bunigetono ase eliso igetono kakabaga kweyagi ngora lakini ngeliko bwena ono agasiriria ase kigetambe kulinde bone karaenda nyagitari achiko pimo akatuka cancer bwate na ndo nyoranga abantu rero mbatete kwenda nyagitari abange babo kero umuntu atwara uboroire kwenda se a chemist ogora mario gali agokeyo ubororo buri ako iguze pain killers igone bwendete abante karwa atwara uboroire tali onyo kwarachi kwanyorire pain kirambia lakini rende kwarenga uboroire boni gobogendrete asigeka nebwenderete umuntu oenda sinyagitari olingoli ukegima elinde umanyoba kwa ngumboro pyo okay kabisa nire bukia mancho mapema gende kuko igure bobeti akonya ko rachi nteterase chiduka ko bogeka yaya genda manya ninki gwerete benjire ngabuneyo genda manya nga kyomoto yugwati getambeika mete mbale to konywa chintetera nande bado motori agendera bano wateba oranyole nga tiganda tema mario goye kinyeji maite na bantu amineti sana kwaenda turamanya ninki nkige okori nkige garo motuku wati turamanya bono kwanyora asa akongo kwanyora ndaka oborori bori bwarengi gochaka wairire emeri nere bijya twesoke kabisa mapema twenda twaligererwa twalingorigwa nande nkoena nabale obo weni bwabosa ane bolingori bwabosa sinyagita cha serikali kenda gari lingorigwa manyanga ngakiwete nantu katenga kere monyagitari oli nere Elizabeth achitega ni gatebete na ekero chite mapema kwamanyikana nigo kwa mali ogana nande kwandira mu mabwao nande nire bujana onya kera omwaka kwenda yani kwa kolera obolingori mubiro bwensi pikorugoro pakansi korwetuki pake kechara kirie kenene kyokugoro lakini nyagitari kera ko yali baganga ochikolingori go mubiro mugima nyagitari ngokora chira manganayo kabisa nyagitari chia Kenya chiyo nyoranga noene keruru ali tokwire kigetamete challenge yero yendo ko gara anta bange bade gochiro kolingori boko na sengencho akonyoranga egikokwira asinyagitari ko iringo atiga kolingori egikagenda lingori gwakorwa kerase omete nabanyoro mubero igwete bubeta manyeti turaikanga kirio ko gwati genda je olingori gwe omanyenga ngakyo komenya ngaki omenyete kore kwamenya no bare mutoko toko genda gari nyagitari kere kwa era iruchinguta ukusunyoro no kweresa
nere buya abantu baenda kendabu mbuya erinda abantu banyora yani amaliogo chinsa chigwenerete no bururi buri bwarwani go chinsa chigwenerete bono twakora omochando oyu ntokonyora nga ometu bururi nga bwachira ale bono ntukunyara komokonya yaya kochiete mapema nabo gokonyeka ayigo bono kansa tari buna lirikara abantu bakayigure kansa bakwe kyondo ko yaya bono iga kansa amaliogo naro okwego kochiete mapema yanyorekane kama kobwate kwawe maliogo kwabwena koira nanga kogenda nemirimo yao nere buyabona abantu barige none chindagira bakori mete chindagira twasoire kori nachiro chingo changira kira marwirande abantu konyoranga barabwe batete kwanda ase ebintu chindagira chibekire chikemiko chibekire ebintu ebyansu muntu ta ira naso kulia manyabwali matoke maden ngendo nganjete aba mama baito nigo konyoranga nigo barenge koene kinga umwana keroko gende skuru no bwekire litoke no bekire okwa ebyasi chindagera chiri chigo kwagacha kabisa kini rero konyoranga umwana urure skuru gende tangani okumugolera ne chips ebiororo indomie hani tietuira na chindagira chichi nkoro chinsaga amanagu nere chitanga kansa guchimoino chinduma chionsi chinderema kabisa imetere chindagira bunecho ne chindagira chingie sana lakini abana balero nonyale kumuamanya bwali chinsa chiamambi okupolina anyunecha okupona ngakiyaba ngakiyanya kanalera nonyamu gaso tokomwa abana balera bamaite ngati ngboke nyora ga sausage nyora ga kamugati amandasi igo lakini bamaite ngati okori nyinya bwali riri ne ngara yengencho osine ndagire yengencho kabisa mbamanye tigo ikera igo omwanchu murigira tubwati wetera senchera ye metanda asensemo ya Facebook otunyamuna Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube tubwati buna Ndizi TV News ase omtanda website nyona www.ndizitv.net we go say number itu ya 0792192384 fondoche aso mtanda itu Facebook Samuel Nyamara tabanga Honorable Samuel Nyamari from Nyamataro following na Fred Nyandie Kamosoma Dominic Nyabuto mwalimu Dominic Ruwa Keumbu Amasago Best niko tuned mbaka tamati mboiko ndoche Elizabeth Egesara tabanga konate pamoja na Pauline Mora Job Omayo Tomosomi Dan Omayo Stella Mo Enchuga Cyrus Mweresa Holda Nyagange Phyllis Nyangao Agnes Boruru Mama Sara Mora Wechirandi Emmanuel Chieta Oyaj Oscar Ronald Nyachiro Omukunde Kane Ekerambouti Nenkabi Kennedy Masese Beatrice Ruteibo Bosiboli Ochiere Kefa Bosire Roni Trijabe Mbuni Thomas Asini na mashabiki wote wako ndani abanara mashabiki totaite turakero monto bokero monto motebi aso ya somroberio bwensakia Dolphin Mora good morning watching live from diaspora wishing my children friends fans and Ndizi TV and all my enemies to have a wonderful day kabisa rishabikiri kabisa mete timu hapana kosa kama ukonye kubwati yo timu hapana kosa one otore nere pamba kera lituko kabisa merememi yokora Dolphin Morayo kwa nekinga kubwati Ndizi TV obwansubo mugusinela Margaret Mage kutoka Endoma tuko pamoja Jackie Barale tabanere Miss Enoko aka omwane nyanya watching live from Nyachichisi getunwa a village nere Teresa Mbogo good morning watching live from Saudi Kevin Ebori Thomas Korua Nairobi Don Home tuned in Kevin Bori kwa rasira matuko amakeiga karibu sana omogeni talimogeni ne dia network yokaranga ata amatuka amakeiga eno kumachera ta good morning watching live from Isebania border bwakire buyakigima Nkoganeria staff tokorane Sinabu Customs Kenya na Customs Tanzania asubuhi njema tabidi kwa masomo pia siwezi sahau mama mwabaute
mamo mwabo betseba kwambuka olebyombe mwanya bando atwale emambi engi ya asante kigima amashabiki eto amatemngo kigima ochara William good morning watching and listen from Sensi Kisii Javet Josephat Omwega password good morning from Thika Massive nabo igonerere bikabachere oino tabuka boka ENSAKIA God is good great day to you all nabaga neidie okay naitu twakukanire boigo lituko ligi ya kigima Peter Omari watching korwa suguta nyamache I love this show hadi mwisho pamoja asante kigima Jared Orura Maturity kuronya chichi secondary school locked asante kigima Samuel Nyamari honorable Samuel Nyamari from Nyamataro following and Fred Nyandika Mosima Margaret Magi kutoka Enduma tuko pamoja asante kigima abune gati iye bali abatumire ama uchumbe yabo emambi yabono igo mwanchu muri ndose asole bono chika kina chechiga chibwatuke ngendere just kugenda turi ko market tumanya nga onoro ryo nyoru mbara bale batanga twale bali batangana noje team diaspora wanga Shem Kiburi good morning team ENSAKIA Shem watching from Canada same place mbono na bwatukire kibago say hi to my son Spencer Tramfet my sis Mora Brian Jared Mokwa Gilbert Walter Elvis Nyakundi Charles G brothers pay hi to my friend Job Emambi Engia Rose Mwebi Mabunduni Kondani na Kemosi Ogeto Onsongo Junior Omayo Entuga Cyrus Ondie Kimweresa Kobwa na abatakire lituko ligia okay mwanchu murigeria asensemo ye mitandao no tole live tutali komocha itono tutali komogia asensemo ya Facebook no tole ikaigagali na boko like na botame kotenga wasanga gocha page yao sanga gocha abantu bawo bonse na baba amanya ninki kekaganda Ndizi TV ENSAKIA amangana na mange akokolekana abo semino bonge bokwainanwa tokonyanga na biko maita sekenyore kiyaya kwasanga Ndizi TV go chase page yao elinda abantu bonsi bamanya ankikekendrete nabo yigo kwabeke like kwabeke kiara gali ase ensemerino ya Facebook na we watu watikane comment entonya kwenye bwatu ka asenchera ya bene kigima na jobo abana magendete kugenda ase chuskuru go semotinyo ango motinyo edire gesa abana baenda kirasikirikia kyanda kolende turochenga bado abana mbatikareta ase chinka amaine nalinga abana mubaro monene mbagendrete mbara chinka engana ekorokinga nigo goikera bono iga nonyanga serikali yarutu kuchikanga abana emia asemia baenda ase sukuru obotaka bwaroreka nikobege change kenene otaka wagerera abana bange batari skuru batari birasime barase chinka bakunya kuoyo gase binyoro barororo tu batamaitike kubabonte okora basinyire ngai bawo chakira ngai bawo korira agituka banga abantu babwatuko okuya babagwesoke ikyagera ekarwasomye umwana oyomo kwabiri okonye nkeli kabisa umete abantu abange bakubungo ogokonya goikanaya irani okoboko yaya tika konye kobwato okonyara tika twesoke tokonya abana abaiga abana mbale toroshenga abasamaria baya bakunya wesokia no mugana roche igoro omusamaria omuyawa wesokia oiro mwana ori skuru kero monto konye konyara konya monto ko karoche iga moya moga ye kare moyo motenga bono ai tiango sire gaiga nae bono rende rigiye nae bwesira keigo yani tubwatira na tsinjira ya bene nabo igo abana mbali bakunya kusaba bokonyi amaene konye kubwate chinguru tiko montesoke akonya abana baiga amaina nelinga omwana kasabire obokonyi nebwenerete omusire lidabwato moyo bokosoma ekyagera onyo mwana taranyora ogosirwoko nabo mwana umwe taraje gonjoka abo mwana mobe kabisa ekyagera omwana yatanyoreti obokonyi naye gocha koibera
kegiro maita abana bange liri babiri bago kongero ko ende skuru niga bange baba ucha basidio omoyo olibo ko ende skuru bakwo moyo batigana manganayi baso asamangana mabe iyo kunywa amarua chinyasole abana babekegima maina menere biya omwanchumurire abagambi ne serikali yabereke goturanga abana bali barasichinka barusi wo abagambi akomusako soki abana babonsi pikuru isiko lakini ntoma etinga ki abana bawosokyo abana bambabwati no yanga ya skuru nebe mora ibweso tebangare nabaga bakogande mbabwati no nyembitabo mbabwati kende gyonsi nere buye serikali bekemero birie yokwene kinga abana banotoko tomagari asichi skuru twabekire emerobe yokwene kinga mbali gochi kogenda baikirane bairaneka Igo bawo chiko na masomo abo asencherere ngia. Igo bone serikali tigene kinga abana bayiga. Bairuchinga kichabo chabene cyo gosoma ase ogwikiranirwa amaganio aonsi ali aganiri. Abana abandi abanyaruka. Abone igamba abantu mbali bako bataibono nende ka skuru yasirende togocha babonya komberera umwana yani abantu mbali basoire ko kwandira abana babanyaruka enchirenga bunejo ena nonyana bamura umuntu abatayirende nchunyo onya konde misi nabonerenga kierirema ninchunya konde misi ninchu onya konde sirichombe yani engana abantu batabone tikokora iko umuntu akonyoranga ayeno bwato konyara ormaitenga job tabwati konyara no bwate chombe chao gari kwa magote job okobo maite job na kwa takirasi nane na tabwati besa kama tairinde kwa chibesa chabo ninchurendo nya kondiseri omuntu kwa mekomoira bana kwa moliseri ende mbaro konyoranga na bairi agocha bacha osemo au DORCAS atebingo umwana yo kolete form 4 mondetere mosomi Koleni nabwate mangana itwanyara ndi nabwate ngane ndabwate ikiagera te toiru mwana oyo bona chikobo mokoli merimo oyo ako ngena ngango chera ko somesi ocho moitie gas no mwana no ko gendro skuru nyoko kendo ikone bwenete abantu babe bagosira abana bare no moyo morabo nabo igontoro chenga yamateyemo echibwate omwana yo mori no bale mamba bete bakonyora obokonyi gose amate yo mobo abwate obolema abo gotarora nababete bakonyora obokonyi asumusamari muya achite bono akabaga achira akanyomba yiga yani wokonya bono kukungotenga aye job ka omonta mogaye kale moyo abantu abange nigo bakoganya riri umuntu asinire bakumugurire suti nari bakumwagachire nyomba ametiga ko tutikonya chinga kecho mambi naramisi nali abantu abange bakoyaniwe rero nali ko abantu abange bakochanye kwenda chiduka chianga bakunye kuri yanga kiyetora mubekere mbikoro toki yani onyandi ali kunyalekana DORCAS none amate yao yako surprise kole moyo kabisa none nchibuna job mangi nyendi yanyalekana mungu rere sutikinde moyo buya sana ama uwa surprise yani kamonta ama uwa ye kale moyo Tirimo kanyete ngati bono ngonya gosiro siro tuchake mechango ari ko chako kwana ngakiale ngomuya boni gatumanyeti nembe chando kyagwetera ngano twaringe komo na twarabira basani amangana ayutiga tiga tokonya ne sahi kutoroche kutoroche ndi kunyalekana umuntu no mbone go gwakiresi mete binurumya unokwa mukonyire ole moyo kwamanya riri tokaigweti riri tiga bona ne tiga tosira abantu sirane intwe kutoroche iga abasamaria abaye bali bagasete ko korega asimunenyiga mugano yoka tuko chinsemo chiri cyabo nchari yani buya sana tiga mangana nayiga agenderera korekana asi binyoro abagambi abagambi tare binyoro mu manyanga abagambi umete mineti bakaba chumbe bonsi nuna barayi gose bado namo nini motutenerete tare binyoro imbe mu manyanga amakongu kiarororo tare chinsemo chonsi mu manyanga ninki kirororo
Mogano na roche na baraibande bamanyeti nonyera abantu bakugambira ngaibe igete ejo koroki ngambali gutara binyoro byabo byonsi bamanyete asensemo nkesana ediba wikira lakini mbate itiko ikama limesiso ine ninko yeboli ngakibono banyalete chikura mete nabo tuma abantu baende kwenda bako boli chikura igona abantu bakwenda bamuboli chikura sense yakanya to boli ngakibanyo to chikura ya chinjira na chinyinge cyo kunyara chikura chinjira ne chinyinge na boko tende chiro mete chiro gali abantu ngoche barabange nabo tende chiro gali abantu bacha lakini nkwanya kugenda paka moine kona omanye nganga y'abantu babo boikirete nagidusa banga abarai tarakirasi manyanga ky'abantu babagendrete tuganye myaka 5 nando jokora igonye kwenda tabarai batale kigima elinde bana kinga babere bakoranga abanga kibagendrete to narago igunga ngaky'abantu bawote nanya abantu bakungainanga bindombia ground iko sawa amanga nambia asa mangana salegete ebinto ebisalegete igone bwendre tumurai ora atari moiga angikere kinyero sekere ward ora tegerra bagaka kabisa baikaransa none baraso ikororo ikaransa ne inkie kinyoro kegukwana nabo igojo buntu aroche mogano naro choyomo nka ekyondo kuge kamachiko ngaka yani nka toro moichana omane sana ase abantu bete bakonywa maru abande bakaba emeuko abande bari nyagitari boniga engana yo goichana account ya Kirinyaga nababanta bange babete bakuri michitochi madonyoranga odenga okiekero lakini baba mate kibweira igamosi abana ani alenge mugaso okuminga ngaki ebintu biko kolende mundo bire ukora naende mate engane yo kunywa maru atanjeri nero ya biri kuyira ni abanta bange maika kabisa ande ira bange babo gochandika na kiserikali wendete eruani because naigwete ngabanta balenga abantu batano nomo nande kurwa senkeyemo babeta gusibuwa bwabo ni ngana yo goichani omanjo mwere ngane yani toko gikiria nga amaru aya tanchiri ayeni nkyo kunya onari wikabone nande nkyo kunywera ayo kunyanyo amaru aya gataritangani abe akorira abantu kubemo uko tonyore ngakigete ime nyomo chunero bya chisamo cha shauri moyo nabo igo abantu mbabete bagukora kubwatikana uko nyo amaru aya tanchiri chichange chika chitanchiri yani enkeke bakali kuburukani onyoranga ebintu bikurukani ngane bikonguke gima yani origira ya sakorosi kwa ndima tena bini ngora chi video shinyingi ya samarwa ko iterwa chianga chiburuka nande konyoranga nande bune ngora ya bange babete chemical ikorukunga ethanol ikyo konyoranga ekeruku anyure ke gukori mate engineer abantu lero babiri bakoranga batete kubekerwa maru baburukani abamaroro atata sakogenda akubekerwa ke kombe kemo ekeroro ate banaro ayanaro lakini tumaetinga inki keburuka nilimali tumaetinga ama pimo madao kubeka na denga bona ndigo ikire maedo modada beke komichioka kolende ne bwenerete nga abantu bere numwanju murigeria umuroberio noyo muroberio gwensakia turase ntunda entangani asitoko batogo sanga naye ayabe ateka koleka litikoliko naboigo amangana gendrete ase ense yeito ya Kenya ntunda akabere ne ntunda tokopa tokoligeria ase amagazeti ase kumwanju muri Ndizi TV ngukwalia nikegima asumuroberio gwensakia genda gotengero muroberio yo kogenda turase umutimoko oromoke eline tochikoranga na alia ya airo bolito ase amagazi ase goto basa gusuka governatori ase kaketiri tambe tariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tuko lyo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day
I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ishi na mi. Intubu na Ndizi TV. Valentine's y'umwakoyo nigo twerure koro kya obwanjani bwito gocha sabana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Naboko sanga nainto kejege ke oranyara ko bagogotwara asogo gikyase cyabise chete cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe gose o Kisii wetera sinamba enoti sana ibire inye isato isana nemo ibire isato isana nesato isana ibire ayem. Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo nabo gwikirana nekewa kyao ky'ubwanjani unabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'abakene by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home kitariki 14 cy'umutimuri go kabere umwaka w'ibiciri 2024 eyuko barokya obwanjani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Tali bansora nyoro monta ko chemwabu munyaro ko kunya ko murigirio ko kamne bindo ko karagai na ko boli diswali wacha gandi gi mamo mino ko sendi gi nyabet that meeting ainda cha kiremba kanka senta ite week abaye free nje nyabeta omwana bwembe bagatebyo omwana bwengu ko ngai omwana wembe bakaboli omwana chingikero chomo Gusii nyangwe so ni ngenda dingo kora na ko ile ritme kora nyore ngabi ore tera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kirari tukori alamisi enseye monenusu ya maragoba ejinenchi ngikero chomo Gusii tukuna gukwanira egentekenene no kuinyorania igwa aziteyo no boli ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusii bale abantu basomibwe batwale kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unatobona gukwererega obunobukano obukano bwo agatumekire engagi kinyani cyareko yagiye baba jaji eti moni jo magazine beni na igule beni marogoba maokoro nsara maya patina baguboleba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'cyumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kira lituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano ne muchemo gaso nasiko gichana womukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semoke musemo mwana wokunguzyo mazyo myaka yako manya barubero mwana wembe bakaboli omwana wengu ko ngai class 7 na went to class 8 ngara na class 7 still bakatakanga up to class 4 because my standard was so low ngatabi mwalimu olenge Mr. Uchuka omogera lakini wale kusoma Kiswahili ametaye mwalimu tafadhali niruhusu tu nijaribu kidogo na ataite kuongera lift fale aigana ataite ko levi ntebi bimanyikana lakini unfortunately because of perfect inanya arabakoreke ujoin baka namba no lirubelie lift fale no ndiwate nyumba ono ngatwara a lot of troubles kwaro kumwa bana ngateba tingo kobera school mpaka form 4 tingo ramate tigankore kende gionsi gichanyole certificate nganyore jana nyorete warali that's why in most cases yokonyora most of my minds kiko concentrate seme chandeli abantu bakoreke ago train society
murigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Gendo tikerie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu, ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira rituko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo iri kwangokora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri Jumatatu chinsaisano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao omwanchu muliriria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka eri neri tuko ryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ishi na mi. Intubuna Ndizi TV Valentine's yu mwakoyo nigo twerure korokia obwanjani boito ucyasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kejege ke oranyara ko bagugutwara asogo gikyase cyabise cyitwe cyo gutuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe gose oakesimi wetera sinamba enoti sana ibere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana ibere ayem Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha.
Wigo nabo gwikirana nekewa kiao kiubwanchanie unabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egatie binde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyiri gukabere umwaka w'ibiciro 2024 eyokubahorokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuri bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe class 7 na bwenda kwenda class 8 ngara na class 7 still bakatakanga up to class 4 because my standard was so low ngatayo mwalimu olenge Mr. Uchuka omogera lakini wale kusoma Kiswahili ametaye mwalimu tafadhali ni ruhusu tu ni jaribu kidogo na ataite kuongera lift fale aigana ataite kukora ibintu bibimanyikana but unfortunately because of poverty inanya abakoreke kujoin baka namba na lirugerie lift fale na ndiwa nyumba ono ngatwara a lot of troubles kutoro kumwa bana ngateba tingo kobera school mpaka form 4 tingora mathematics ngankore kindi gionsi gichanyore certificate nganyore jana nyorete kwarori that's why in most cases yokonyora most of my minds chiko concentrate seme chandeli abantu bakoreke agwetera in society omwana bwembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero Gusii nyangwezo ni ngenda dingo kola nyangwezo na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire keraritu kori Alamisi enseye monenusu ya Maragoba echinengekero Gusii tukuna gukwanira egentekenene no kuinyorania igwa aziteyo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusii bale abantu basomibwe batwade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna kukwerega obunobukano obukano bumwa gatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina baguboleba engenchende omuntu urekoba n'abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano nemo chemugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Tali bansi oranyora omuntu agochemwa abo munyaro kokunya kumurigirio kale komne bindo koragai na kuburiri swali wacha gandi gimamo mino gusendigi nyabeta That meeting I inda chakire mpaka nkaze ntaite goika Kabaye free ninchi nyabeta Ndizi TV ubwansu bw'Gusii.
mwancho murigeria on Ndizi TV na kwariganira bene asintunda yende entunda yakabere imeyo murubiri obwensakia asitukuba tukumurekera ayiro burito ase amagazeti ndabe nkubaira gwetera ase gazeti ya The Standard. Enchebo igonko ko warigani ase gazeti ya Nation tonyale kumanya yaiga aire oborito ase rituko ryarero ase gazeti ya Nation epeje ntangani bono engana mwamu ire oborito neringa igoro yomurai wekyama kya ODM Raila Odinga ase bone gazeti yatenga taking on Raila ase twarorenga abarai bande egati yabarai bazimio nigo bono basoire korokana bakale egotara chinchira cyabo ase batigire Raila Odinga ensemo nabo yigo nige okwana ke omurayo ibekyamo kyodiem abaire ka gotara ase chinsemo imeyense ya Kenya eri kumanyekania ekyama ekyokia ODM chinga kecho chobo yigo nigo morai we kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka abo igo kyama kya DAP Kenya yojini wa malwa bono barolekanire gutara amo asibaro baba gutara gosibaba bakogenda ase abale amo babera abo chinsemo kya Meru nabo igo chinsemo kya Kitui nigo bono barolekana bale kibagotara ase bale amo egento kyasoire kolenta ebirengerari ebyao kubwatana na gisiasa asekiri batenga nigo bano babira abo basoire okora okubwatana kwabo kwabene nigo moigo pejeju entangani emolekerete igoro ya abalimu bona sabali mu bakale bakale ko goti batari koligere ose batari go chikoligereria amangana ATSC asebono ese bill eribono gose erebwate obotutukanu egati ya TSC amo nabalimu ayo ntochikonyora akato go chikoligeria bete ryo moedio ase gazeti ya Nation aye asensemo ya Nation ndokonyora chinga kingoso andikati inkomanya ayande amange asenchera yobwe ase gazeti ya The Standard nigo epeji entangani engana irobo litanga where the buck stops atebanga maya yaba Kenya batano no mugusiria bwima bwabo nabange egosi konyora chingoma chinti ndigwetera asumbu basoka no bete asensemo ya Embakasi East nigo bono eserekali bono abekire ebitambo ebitambokero ninegwana kingobeka bale byara egati yabantu abaliwateraniri no mubasoka no anana mono bali babete bakwena na ti license goche ase ebyombe biboyigondo che ase gazeti entangani ni goraira bona abirga gosaba owakanwa kwabantu bali babete bakonyora ogwakwa no muliro w'Embakasi naboyigo ensemo ya engazeti ya The Standard nigo egotebanga teachers split on push for more powerful employer nigo bono ebyombe biri bikwigirira abarimu babiri bikobagekana as egetambokero kerikengetenga komenta ekyombe gikolika boro kiwa kya TSC chinguru nabo igo as gazeti ya The Standard page entanganiro chebatanga wache Bukadi's name is causing political ripples as ensemo yengazeti epeji ya gatano nemo nigo era chikumulekera kegima igoro yegati yechinkwana kuchinkuma chigendrete as enkelinga batebanga nigo oyo kabere omo commissioner omonene bekyombe kiri kumulekera obocholi nabo igo kukayana chimbebe wafula chibukati nigali getigo chikwegwa ekero ekenene asense mekigambiri ningana yabiri ko talibere nene ase ensemo ya kisiasa. Okay, to SPG akabere mwancho murigerea Nation nigo bone murikerete igoro yengaki omochokoro obuyo kabere omochokoro boyo kabere omorai wense Daniel Troticha rap moi bono nigo agwetira emechando maiga yogo tanyora obokonyi kuru ase amate yo ase bono
baigete ase kigambiro eriko nekinga omwana oyo nkonyorare ogosirwa koro ase enke eyo ase amo principal magistrate ase county ya Nakuru Kiprui Kibelion bono ase bono arure ogochika buna nigo Mr. Collins Kibeti tero teach moi bono anyale korokana ase gosanyale gosugumwa eriko konyale kana kosika ogochika koro ase Bolase ekigambero kwabate kubatu kwa chitaki emerongebe nebere mote mwa amechitike emerongebe nebere mote nyo ogatano nomo omwaka bwechirwe na merongo ebere naibere asebono omwano yo abwate omochando asare enyakitari emboigo nonya namangana ndebuna school fees yabere koba akongu se kwakanirwa nonya ne school fees amona maganio ande asebono ekigambero kyaswa tegati eriko tema kugayana mangana ayo abwatrente na mochukoro boyo kabairo morayo bwense nabayigo omwana obonyagosira Jonathan Moi oyibono beteka gosira mwaka o 2019 nabayigo ase page yo nigemorekerete ikoro yangake abagaka gosaba sacha koru ensemo ya Meru bono abakare korosi ebyombe egento bono kyabaire yani kyatwara omungusogo ki ase abantu bensemo eyo engane morekeire kabisa ase bono ngakie kunyakana sacha bakare korosi ebyombe omete chichama omete ne cyabange nabange abantu abange bamaite boigo kurende ntigo bono abagaka korasi county ya Meru bakiramo nabona korosi ebyombe eri wosirana abarabo oboka abanyene naboigo tokugenda gosika moto omwancho muri nigo bono gazeti page ya gatatu emuregete nake ekyombe kegyo getinete chipara kya Kenya bono kegochi kirigereti merobere kibarachi kobeka erikwana kinga ngokora bale mechando ase chipara anene ase chinsemo chiri chokwegeka chigali atuguska bosio ase gazeti ya The Standard page ya gatano nemo nigo baganda tote banga nigo why Chebukati's name is yet causing another anxiety in political cycles ngobono abamanyi bobo besiasa bakabona nigo bono erietere ofula Chebukati mayo chole bonene bwitiri bene merongo ebere nebere ko era nigo bono ganaendelea bere kole talibere emaega yensemo kwamiria serikali wote banga nigo bakagedete buna nigo ensemo ya serikali eligitiko mwa Chebukati chinguru elinde abe gakoba achikoba oyora achikoba omo Chief Justice wense yaito ya Kenya ensemo yabamanyi abo bawote babuna nigo engane yeboigo era achikoba gekoleta libide linene asebono igakolende chinguma chikendratenga nigo arachi Chebukati arachikwegwa ekirogo ase serikali nikiro chingani Chebukati arachikwegwa libaga sense mekigambero orochene chikoleta tijigeze ibirine nekigima oikaliberera litindie kabisa palengana buna ebintu bire sai nabamangana arachikogendera gokonga kabisa tokwira na se gazeti ya Nation page ya kaneni gobono emolegete igoro ingakie Kalonzo Musyoka bono bagochikubwatana na nere Eugene Wamalwa asebono abantu bagendete ko kurwebirengera bya gusabantu ko kwana chinkwana muna anigo bano babira abayiga baswere korokana amo enigo bakageire korosia gosego chamo na korosia kubwata namo asense moya gisiasa mwanchumuro umurigiri nyorenga apa babere Eugene Wamalwa nabayigo Kalonzo Musyoka negatija barai kurwase obomo bwa Azimio nabayigo na barai babete bagotumwa go chiaria Bomas of Kenya asebono bachite ko kwanda chinkwano chiri chokoganyana amangana ali
baingete nsecho Kenya chinga kishiri cha maandamano abetega koichorera kabisa kabangana bwabara bibacho rokorwa se abo mobwa azimio elikogenda asense media ya Bomas koligeria gukwanira amangana ali by pattern talk bono nigo babe ababera abo basore korakana bagotarira amo aseraira ataiyo asegonde yabo nengano rachigwesomera ase oboikirano kerore kepejeri ya kane ase gazeti ya Nation asebono epeji yangu gocharali goika ase peji ya 5 nalimo asebono molikirete igoro yabakagerwa abane abono babwateraniri inoko tubuka komolero ase ensemo ya Mpakazi East imeyo mocho Nairobi asebono ritukole igoro nigo bayigetigwe bosio bwekigambero ase abano monere omukagerwa Maria Mutete Kioko boigo David Mulunya Ongare Joseph Makao na boigo na Deriki Kimathi nigo bono ritukore igoro bayigetigwe bosio bwekigambero kya Mirimani Lokot ime yomocho Nairobi asebono babwatiranire enogo kwa abantu batano nalimo nabande wetani chimisa togotigerwa chingoma chintinde ase ogotubuka kwa moriro oyo bakogotubuka sense meri ya muradi meyo mocho Nairobi na koirira omochando omonene abono Mr. Derek Kimathi abono ni gabete kago ikwase senior principal magistrate ne Rodolphina Alego imeyeke kigambiro kya Mirimani Local asebono boigo ababisabande kuru ase NEMA officials Joseph Makao David Ongare na boigo Mariam Kioko boigo baigetigu ase ensemeyo yekigambiro na boigo ase ansensemo osase peji ya 5 na kabere nigo bono aba wakili gose aba igereri bono ba rokosaria bogochia gotigana gose bogochia kwanga goika ase ekigambero ase ngana ya huduma omwanchu murigeria amangana ya huduma bono nigo aba igereri gose aba wakili bono bakaliko soralianga nigo bagochigo boycott gosagochu ko bamba ikirana ase egambiro igoro yogo kona mangana ya uduma aine mo se ine moganora chikonyora ase peji ya 5 na kabere ase ngencho yechinsane biro mwanchu morigene nganchere nguntigerege yakegera abageni baito bakire ase studio na kiro mogani achire mapema buyege tumire kabisa nigotoko mwachinga kichai chabene irinde anyale goto abosemia ase ngencho chiko yalero nigo lide tukorie chisemi wono ase kingese kigetangani bonto chikunga tutona chewe ikabibe bibere ntubwate abageni koro abaorkiwa koro ase esku abaorkiwa baituko ase university abo abarai abaorkiwa bande amangana maya sana kera atokoranga abasai bawe karkariko ene kinga nkora abale abaorkiwa bande go sabasai bande ase university nekiago toko bali baga ase Ndizi TV Aliba ikina barabara abasai bande abosemi ntuchukwarira engana yinga ke university ya Nyamira eyo kageire gochikobe kwa sensemeyo ya Nyamira ese county Nyamira wono ne chikonyore university kolende liberera ndiro nganga ye university yego chikobera ine Ndizi TV bono lichukula toba tokoleta abasae na inde abarai baba aboboro kigwa igara gura abarai baba ukwananga etutaite west mugirango tugure abarai bande bagoteba eru no mugirango eru boragu eru kitumazaba kolende ase amatuka mange ntoreigwa ninki aboro kigwa nyene bataite igure university na keke Ndizi TV toirige tambokero bono turategero moro kigwoyo endrete gosoma ngaye igabaganeti university echikobe kungaye igabarochi era chikoba konyange ko garanga emambia rero twabatoko rigia abasa abarai baboro kigwa bakorawa na Ibrahim Nyamwaro oyoro muliki muliki boigo omonogeri wekyombe Nyamira Universities and Colleges Students Association ekyombe koreta mo aboro kigwa koruas university colleges au tire imense cha Kenya anene mono tiri abana bakorua ase county Nyamira na boigo Brian Gwaro oyore
omo nyarkero gobose a president ya borkiwa as a school ya Keroka training technical training institute asigo asigeketire tamingo chiko bali ntore ime studio babo sangana intwe igoro yengane asigo mwantu muri Ndizi TV ndora otiga maiga asigo nabo gotomari boli yao na botome birengere byao igoro yengane igenda tekolya talibirera anene mono ime county ya Nyamira. Okay, na ase ntunda ya mwaerio ntochukotwara nere omwalimu omonere kabisa ase skuru ya college inero ya mosomo director wa St. Anne's College oyibano manyakene buna Alois Obaga bona chikwikaga iga entunyane kurigana nabo igo ase skuru chobo bonde abayigo chi college tochukokwanira amange igoro ye skuru ya St. Anne's bonto basikomacha to basikoska to basikogendera inero Ndizi TV obwansu bomo Gusii omoroberio NENSAKIA ngora natora sekretary tambe tobe togosanga nabageni baito. Ndizi TV obwansu bwomo Gusii. Eskuru ya St. Anne's College nigo togoko ari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo branch ya Borabu eyuego toka imemo choki jauri Erio kwerikia nigoga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yuburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete chigari chobo sombi asebali bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kegima ribagarisa ine ryaborokiwa kugosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabo igonkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabire isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. We love
esukuru y'okwegeria oburundia bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao by'oburundia bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'eki matatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bw'eki bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible kinga kiri cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bw'Uburundi bw'i Kigali gya NTSA bwigo nkwegirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo rw'Gusii asebali ime y'umucukisi asenyu